«Чуртас узунынҷа орамы» тіп аттығ книганың авторы Лидия Белоусова. Ол ӱгредіг хоостыра экономист. Чуртазы тооза статистика танығларынаң айғасхан. Ағбанда аймахчыларда нинҷе пірігіс тоғынған, оларның паза чонның саны хайди алысхан, город тархыны хайдағ орыннаң пасталған, прай пу искіріглерні ол чахсы пілче. Аймах конференцияларда кӧп хатап чоох тутхан, аның городтаңар чапсых материал илееде чыыл парған. Тынағға сыххан соонаң 2013 чылда Лидия Ивановнаның книга тимнеп сығарыбызар сағыс тӧреен. Че хуруғ ла сӧстер полбазын тіп, ол аны архивтерде тапхан иргі сомнарнаң чазыбысхан. Пастап автор пір ле книга сығарыбызарға пӧгінген, че андар прай нимені киріп аларға киліспеен. Аның ікінҷі томы чарых кӧрді. Мында городтағы орамалар тархыны пазыл парған. Хынығ кӧріп аларға, хайдағ пастағы гостиница полған. Ол, ниме, пістің амғы почта, центральный почта хыринда магазин «Аметист», анда пастағы гостиница полтыр пістің. Хайҷан полған пастағы имнег тура, областной. Паза поликлиника, андағ прай сомнар, прай табылған. Прай пар, хынығ, ну, мағат хынығ кӧрерге. Лидия Белоусова Ағбанның тархынынаңар пазарын узаратча. Ол книганың ӱзінҷі чардығын тимнепче. Пу тоғыс чиит улусха, ӱгретчілерге, істезігҷілерге уғаа тузалығ полар.